Aasianni utoqqaat peqatigiiffianni erinarsoqatigiit septembarimi Sisimiunut tikeraarput tusarnaartitsiartorlutik. Siullermik Taseralimmi tusarnaartitsipput aappassaanillu utoqqaat angerlarsimaffianni Qupanummi tusarnaartitsillutik kiisalu naggataatigut oqaluffimmi tusarnaartitsillutik. Aallakaatitamilu matumani utoqqaat angerlarsimaffianni tusarnaartitsinerat isiginnaarsinnaavat. Aasianni utoqqaat peqatigiiffianneersut oqaatigaat erinarsoqatigiittut allatulli erinarsoqatigiiunatik peqatigiiffimminnili nalinginnaasumik ataatsimooraangamik erinarsoqatigiittarnerarlutik. Sisimiunullu angalanerminni peqataasut taakkuunerupput peqatigiiffimmi erinarsoqataanerusartut, tassa peqatigiiffiup ilaasortaasa ilaannai. Utoqqaat angerlarsimaffianni tamassi tikilluaritsi. Aasianninngaanniit utoqqaat peqatigiit maani tusarnaartitsinissaannut tikilluaqquagut. Nuannaarutigaarput utoqqaat angerlarsimaffiat saaffigisimammagu. Taamatullu tussiarfigalugit aliikkusersussammagit utoqqaat. Immikkut aamma oqaaseqalaarniarpoq siulittaasuat. Tikilluaritsi. Tassa uanga Aasianninngaanniit siulittaasuuvunga Amalia Kuitsen. Sisimiuni utoqqaat peqatigiiffianni ilaasortat ikinngutigigatsigit, taakku attavigisimagatsigit, maanga tikeraarluta tussiutinik erinarsuutinnguanik tusarnaartitsilaassalluta. Tassalu taanna naammassilerparput, siulleq pereerpoq. Ullumikkut taavalu aqagu oqaluffimmi tusarnaartitsissaagut. Utoqqannguit tamassi tupinnaqaaq ilaasa ilisarimmatigut eqqaamallaqqeqaasi. Nuannaarpugut taama amerlatigisut maanga makillutik ornigullutik pimmata. Qujanarujussuaq taama tikilluaqquneqarnitsinnut. Qujanaq. Sisimiunukarnersi pilersaarusioqqaarsimassavarsi aningaasassaqarnissasi allallu tamakku eqqarsaatigalugit qanoq ingerlappisigit tamakku? Tassa upernaaq manna siunnersuutigineqarmalli sulissutigalunga aallartipparput, tassa ikinngutigut maani ornerusullugit peqatigalugillu suleqatigalugit. Taava uagut aningaasanik ingerlaavartumik katersuiartuugatta taavalu maannartussaagatta timmisartumik inuit 13-iulluta taava qinnuteqarsimavugut Qeqertalik Kommunianut, taassumalu tapersimavaatigut. Taamaalilluta tassa maanga annguppugut. Uaniuna aallartilerassi oqariaravit isumassarsiarisimallugu angalanissaq, angalalaarnissaq sunaana tunngavigalugu? Tassa oqaatigereerikkattut soorlu peqatigiiffiit utoqqarnut tunngasut ataatsimoornermini sumiluunniit eqqartortagaat tassaapput utoqqarnut ulluinnarni atugassaqartitaasut taavalu ajornartorsiutit. Tassa eqqarsaatigilersimavara immaqa sineriammi tutsiuttarnerit taamatut nipeqartuaannangajattut immaqa nuannernerulaartunnguamik aamma avammut tusarliunneqarsinnaanissaq taanna isuma pigilersimavara. Taamaammallu Aasianni peqatigiiffimmut saqqummiussimallugu. Taavalu ilassilluariarmassuk aammalu taperserlugu. Taava eqqarsaatima nutulliussimavoq. Tassa Sisimiuni utoqqaat peqatigiiffiat, peqatigiiffittut ikinngutigigatsigit. Taava taakkua ilasseralugit taanna naammassiningaassaq sulissutigineqarnissaa kissaatigisimavara. Taavalu taakkua saaffigigatsigik, aamma taakku tigulluariarmassuk. Tassa pimoorullugu suliarinera aallartissimavarput. Siullermik Taseralimmi ulluinnarsiutinik tusarnaartitsivugut. Taavalu aamma pilersaarutitta ilagisimavaat maani Sisimiuni utoqqaat angerlarsimaffiat aamma immaqa tusartilaarsinnaagutsigu ajunngilluinnassasoq. Soorunami tusarnaartitsissutigut tamakkinngikkaluarlugit kisianni soorlu massakkut sisamanik atuivugut. Tassa taakkua tusartilaarusullugit aamma isummersimavugut. Erinarsoqatigiivittut immaqa ilungersortigisagornanngikkaluarput soorlu siulisarnerit eqqarsaatigalugit. Kisianni utoqqaat ulluinnarni naapisimaaraangassi erinarsualaartuaannartarpisi taava? Aa. Tassa taanna ingerlapparput. Aamma tamatumunnga sungiusaalluni pisinnaasumik ilaasortaqaratta tassa palasip soraarneq. Taassuma ingerlattaramitigut. Taamaalilluta assigiinngitsutigut ilikkagaqaratta taavalu aamma sapaatini angisuuni aamma tusarnaartitseqataasarluta oqaluffini. Massakkut juullisiummik tussiaqattaarummik atuissuugut. Sapaassuarni soorunami Kalaallit Nunaat ungasissorsuugami imminnut takunngisaannaratta najunngisaannarlutalu. Tamanna pillugu aamma alianaarutigilassagassiuk atussavarput. Qaatipaatsuarfik ulloq kisianni taalliortua erinniortualu uani allassimannginnami. Aamma inuup tarninga soorunami immertariaqarpoq. Ulluinnarpalaartoq kisiisa pinnagit aamma anersaakkut ingerlatsineq aamma utoqqaat ingerlattariaqaramikku. Assut alutornarpoq, nuanneqaat. Aamma allanut takulaartunik nuannerami. Utoqqaat allamiut takuttunik nuanneqaaq. Alutornaqaat. Tigulluarneqaqaagut, assorujussuaq nuannaarutigivarput taanna. Erinarsuataarnerit, tussiataarnerit utoqqarnut aamma pingaaruteqartuugamik. Nuanneqaat, suu. Taamaakkaangami utoqqaat nuannertarama. Suu, nuannerpoq. Aamma isumasaa nuannerpoq maanngarami. Maalla aamma takupput. Takutipput. Assut nuannerpoq aamma ilassilluarneqaratta tamani aammalu paasillugu tusarnaartorisatta nuannarigaatigut. Tikeraat Aasianninngaanneermata Hans Kleistip oqaluttuaritsiarpaa atualeqqaarnini Aasianni pisimasoq. Taamanikkut atualernarput Aasianni eqqaamasarpara. Uffarfia allanartorujussuaq. Cementeerannguani uffarfilersarluta. Aamma atuarfik nutaaq. Taamani nutaajusut atualerfigivarput. Nuanneqaasiat maninnersuaq aamma eqqaamasarpara. Tassa meeraallutit atualeqqaarnerit Aasianni aallartippoq. Suu. Taava qanoq meeraallutit sivisutigisumik Aasianniippit? Ukiut immaqa pingasut. Taava Qaqortumeeriartuta Ittoqqortoormiunut Qullissanilu atuarpunga. Nuummilu. Meeraagallaravit taamanikkut ukunani erinarsoqataasuni arlaat eqqaamasaqarfigaluanngilavit imaluunniit ilaasoqarpa? Ilisarinngilakka. Misissoraluarpakka. Una Nuummi ilinniartuunikoq taamaallaat eqqaamavara.